Consumer at Negosyo. Maradangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indong kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Maray na aga po sa tuyang mga paraantabay sa gabos na mga ka-consumer ta na nagdadangog sa tuyang onyan. Welcome po giraray digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Alas 11 hanggang alas 12 po ninodto. Hatod po sa tuya gabos kan DTI Regional Office 5. Ngunyan po, first Friday kang bulan kang Nobyembre, November 7, 2025. Kaya yaon po kita ngunyan. Ibanan nyo po kami sa laog nin sarong oras. Day po kita magliwat nin istasyon. Siyempre, nadadangog kita sa 729 kHz sa radyo DZGB. As in, hihiling man po kita live sa Facebook page kang DZGB News Online. At syempre, sinishare taman po ini sa tuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page. Iyo po ini ang sa indong makakaiba digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo, si Bem Romano Berango. Ayan. So, sa mga nagdadangog po sa tuyang yan, sa radyo, so mga naka-live man po, nasa Facebook, no? Yaon po kita ngunyan para mag-urulay-ulay, manunungod po sa mga importanteng bagay, mapadapit sa tuyang pagselebrar kang Pasko. Siyempre, November na baga po ngunyan, pirang aldaw na lang, siguro less than 48 days na lang, Christmas na. Siyempre, yaong kita para maghatod kan mga magkakanigong impormasyon or karagdagang impormasyon kung paano kita mag-celebrate kang Christmas na safe, paano kita ma-celebrate kang Christmas na mas makakatipid kita, as in, syempre, maugmaan gabos. Sa tuyang pamilya, as in sa tuyang komunidad. Maski nga ni po, igwa kitang bakong magayon na inaabangan ngunyan na aldaw sa maabot na mga aldaw in a couple of 2 or 3 days, 2 days sa weekend gayo, over the weekend igwa kitang bakong magayon na inaasahan sa satuyang panahon. So saro man po ining paagi, ining programa ta para po edukaranta ang satuyang mga consumers kung paano kita man magiging handa sa mga arog kaining sitwasyon. Siyempre sa mga kalamidad na daita man inaasahan sa satuyang urual daw na pagkabuhay, pero siyempre dapat pirmi kita maging handa. Yun. Ang Department of Trade and Industry po sa Samuya, sa Region 5, igwa kaming mga sistema naman po na put in place in cases of calamities like this. Ano po, arog baga kang kasuod mangani, nadangog ta na may pronouncement si President BBM na nasa state of calamity kita. So, yan po ang mga satuyang dapat pagharandaan. Pero syempre, igwa man giraray kitang inaabangan or inaasahan na siselebrar ang satuyang kapaskuhan. So, dapat, maski igwa kitang mga diit na mga arog kaining bakong magayon na panahon. So, iyo po ini ang panahon para maghanda kita, para ligtas kita gabos, no? Okay, so sa ngunya na aga, igwa kitang mga makakaistoryahan digdi sa satuyang programa. Yaon po ngunyan makakaiba ta si Miss Rona Panganiban, ang satuyang Senior Trade Industry Development Specialist sa Consumer Protection Division. Buda si Sir Ralph Koo, Senior Trade Development Specialist man po kang Consumer Protection Division sa Samuyang Regional Office sa Rawis. Ano po. Pero bago kita mag-urulay-olay, tawan ko na po kipagkakataon na bation
man po kan sa tuyang mga bisita, ang sa tuyang mga taga-subaybay digdi sa satuyang programa. Miss Ron, please go ahead. Good morning, Miss Bem, and good morning po sa gabos na nagdadangog. Ngunyan pong aldaw digdi sa usapang consumer at negosyo. Tutok lang po kita sa laog nin sarong oras hanggang alas 12. Okay, salamat Miss Ron. Sir Ralph, please bation taman po ang sa tuyang mga taga-subaybay digdi sa programa. So, maray na aga po sa gabos ng mga taga-subaybay ta, especially sa gabos po ng mga consumer, which is we are all consumers. Please stay tuned lang po, sigurado marami po kayong matututunan muli dito po sa programa namin. So, maraming salamat po. Okay, salamat po sa tuyang mga bisita ngonya na makikipag-ulay-ulay sa tuya sa laog din sarong oras digdi sa programang Usapang Consumer at Negosyo. Kung igwa po kamo mga ihapot, pwede po kamo mag-comment sa live feed kang sa tuyang programa Usapang Consumer at Negosyo. Kung di pa po kamo naka-like sa samuyang DTI Region 5 Bicol Facebook page, pwede man po nindo i-like, i-follow ang samuyang page para po padagos kitang maimpormaran kang mga updates, manunungod po sa mga programa kan samuyang opisina. Ano po? Okay. So, sabi tabaga po ngunya na Friday, November 7, ang satuyang tema sa satuyang programa, iyo po kung paano kita ma-celebrar kang kapaskuhan na maugma, ligtas, asin na mas tipid, no? So, iyan po ang satuyang laog kang ulay-olay ngunya na aga. Pero po, sa Department of Trade and Industry, pag maabot na po ang Christmas, igwa po kitang mga produkto na binabantayan. Parang focus ta for the Christmas season, ano ining mga produktong ini na binabantayan kang Department of Trade and Industry pag nag-abot na po ang Burr months. Ano po? So, yaon po dyan ang Noche Buena product, syempre, ano po? So, kaipuhan ta iyan bantayan, pagyaon na ang paharanina ang Pasko. Puda, syempre, yaon man po su Christmas lights na ang aram tabaga po na ang Christmas lights, saro iyan sa mga mandatory products na dapat magsunod duman sa Philippine Product Standards. Tama? Tama, ano po? PNS. PNS, okay. National. Philippine National Standards. Na ang nagpapatupad po kayan, ang samuyang Bureau of Philippine Standards, no? Kang DTI. So, iyan po ang mga dapatang tandaan, no? So, ngunyan, kaya igwa kitang mga bisita para maghiras sa tuya kang mga importanteng impormasyon. Manunungod po digdi sa mga produktong ini. Ano po? Enot sa gabos, siguro nga na mapuon kita sa Christmas lights, ano po, aram ta padagos na ever since, no, ang Christmas lights, dapat arog ka ini. So, ano po ang talagang basihan ta ka ini? Si ang masimbag, si Ralph or si Ron? Si Ron. Sige po, Okay. ako na So, muna po. ini nga Christmas lights tabaga bilang saro sa mga mandatory products. Ano po? Kasi kadakol ining mga mandatory products Ayo po. na kaipuhan magsunod sa standards, no? Ano talaga tabi, Miss Ron, ang satuyang basihan kani? Iyo po, Miss Bem. Ini pong bilang sarong mandatory product po ang Christmas light. Ang basihan po kay ni Miss Bem, ito nga pigaapod ta po kanina na Philippine National Standards. Ini pong PNS 189-2000. So, ini po, ang title po kang PNS na ini, para po ini sa mga lighting sets using miniature and sub-miniature lamps for decorative purposes, yung mga specifications po kato. So, ito po, Miss Bem, ang PNS na nag-govern digdi sa Christmas lights. So, iyan po ang chine-check ta. Ang chine-check ni DTI na dapat ining mga Christmas lights na naka-display sa market, dapat nagsusunod. In accordance Oo, digdi po oo, sa in accordance. PNS na pinapatupad ta po. Oo. So, para maintindihan, Ron, kang sa tuyang mga para subaybay, na ang Christmas lights, baga, syempre, kung ordinary consumer, no? Ano ba ang pinaka-basic na requirement na dapat
presente sa sarong produkto para matara mo na ining produktong ini safe gamiton or ining produktong ini nag-agi ba ini sa pagsusuri kang DTI. May mga basic kitang dapat hilingon no sa produktong iyan. Ayo po, Miss Bem. Enot po, Miss Bem, kasi may scope lang po and application po ining PNS na ini kung hanggang perang voltahe lang po ang covered po. So, sabi po digdi sa PNS, rated up to 250 voltage, single phase. So, hanggang duman lang po sa 250 voltage na mga Christmas lights po. Tapos, kaipuhan pa din pong hilingon, so labeling po when it comes to the packaging. Kasi may nakalaag po duman sa mga packaging kung if it is for indoor use or for outdoor use. So, importante po ito, kasi minsan baga kita, pag nahiling ta po, iningaya, minsan data po, pigbabasang maray ang product labeling. Pwedeng magamit ta po ito sa outdoor na di man pwede na dapat sa indoor lang siya. Kasi ang outdoor, Miss Bem, pwede siyang gamiton sa indoor but not the other way around. Si indoor, di siya pwedeng pang outdoor. So, importante pong hilingon itong, saro po itong pinaka-importanteng hilingon pag abot po duman sa labeling po sa sa packaging. And at the same time po, may mga tigre-requirement po si PNS na dapat present duman sa packaging ng mga instructions po or Like, labeling. Halimbawa po, dapat yaon po sa pangaran kang manufacturer, supplier, distributor. Dapat may address and kung may trademark if possible po. Yaon din po so rated voltage, which is sabi ta nga ni po up to 250 volts lang ang rated voltage na covered. And rated voltage and rated wattage of the lamp. Kasi di ba may mga lamps po yan. Lamps whether incandescent or LED. Yung mga yung sangunyan po halos gabos naman po mga LED, pero gari may mga nagkakapira pa pong mga incandescent. Yung mga kulay green baga po. So ito po mga incandescent po itong lamps. Tapos yaon din po dapat so ito po, so number kang PNS standard na use which na ginamit or basis which is the PNS 189-2000. Yaon din siya duman sa packaging. The batch or lot number or barcodes po if applicable. Country of origin if imported po siya. And then yung quality markings na po, the PS mark for locally manufactured and the ICC stickers for manufactured outside of the country. Oo. So yan po ang mga basic na kaipuhan tang basahon or kaipuhan tang mahiling sa packaging kaining mga Christmas lights. Magayon ito ron na sinabi mo na ang indoor dai pwedeng gamiton sa outdoor. Pero so mga outdoor pwedeng Pwede gamiton siya sa indoor. Opo. Pero siguro sa ngunyan taigwa kitang inaasahan na maraot na panahon. So mga Christmas lights ta siguro sa luwas kaipuhan na unang isaray. Iyo po. Oo. May mga nahiling na akong mga nagdekorar na po. Mga residences na sa pauli tabaga ngayon sa Iyo First po. District. So siguro saro iyan sa satuyang dapat handaan na haraliun tango na itong mga Christmas lights ta na nasa luwas. Oo. Na-mention mo, Ron, itong so mga dapat yaon duman. So, country of origin, kung imported or locally manufactured po. Okay, oo. Pero, yaon pa man giraray dapat hilingon ta sa mga naka-affix na ICC sticker or dapat may PS mark Kung PS mark po siya, Miss Bem, dapat sa baba ka itong PS na logo, may license number. Opo. Okay, may license number Kung sa baba. ICC sticker man po siya, dapat yung may QR code. Okay, oo. Tapos, di ba igwa kita kaan, Ron, na verification? ICC, yes ma'am. Ay po ICC nabanggit mo po verification. Opo, good thing po igwa po kitang ICC Opo. verification app na downloadable siya both sa Google Play Store and Android. sa App Store. Okay po. So download ta po itong app. Pag nakahiling po kitang ICC, actually not only with applicable to Christmas lights, gabos pong mandatory products na Yes. may ICC sticker, pwede ta pong i-scan so QR code duman sa ICC verification app. Dapat mahiling ta po na tama yung produkto, na Christmas light siya, pangalan kang manufacturer, ito po. Okay, so yan po dakulang tabang po ini sa tuya kasi lalong-lalo na po pag sinabi tang Christmas lights baka po paguna ta ka ini
parang ano lang baga, day kita masyado conscious na, oo. Kasi Christmas lights lang, pero day ita aram na pwede ining magdanyar, Opo. kibuhay. Lalo po, Miss Oo. Bem, bihira ta lang baga po siya pigagamit. Oo. Once a year lang. So, bago ta po Sa- siya, Mhm. saro pa po yan, ano, Yes, oo. safety tip po or reminder sa mga consumers na since once a year ta lang pong pigagamit ang Christmas, Christmas light, lights. before ta po siya ikabit ulit or Mhm. gamiton when bare months come, Mhm. much better po na kung medyo duda po kita na duman po sa Mm-mm. quality kang ano, though binakalta po siyang may quality markings, mas maray pong ipa-check ta muna siya sa, kung may kitang electrician po, to check kung okay pa sa mga wirings, Wires, okay pa sa oo. mga ilaw, na wala po talaga dyan na maapod kaini. So, magkakaproblema pag once na kinabit na siya. Buda, syempre, dipisil na pag, di ba, nakatago. Dahil Opo. taaram na may kinagat nga kiipis or Opo, kikino. or kung minsan di ba? nagmo-moist po yan. Oo. So, panahon baga po, mainit, Oo. mauran. Mm-mm. Ayun So, po. iyan po ang mga satuyang dapat tandaan kasi very risky po iyan. Kang way back, igwang sarong talagang nadanyaran na buhay dahil sa na po sa Christmas lights. May additional pa po ako, Miss Mhm. Bem. Yes. Sa packaging po baga, may nakalaag po siya, ano, kung up to pirang sets lang siya. Pwede kasi So, durugtungan dugtong-dugtong. po. Ayan, Oo, ano, so yun, durugtungan oo. siya. So, sunodun ta po kung ano so nakalaag sa packaging, duman sa box ng Christmas lights. Usually po, ang maximum na number of sets kaan, up to 3 sets 3, lang. oo, So, pag I nakalaag po remember. duman na 3 sets, hanggang duman lang po 3 sets talaga lang ang talaga. dugtong niya. Okay. Di siya pwedeng maging more than 3 sets. Oo, dahil na kita magdunong. Igwa pa, Miss Ron, akong ihapot palan. Kasi, di ba sabi mo nga ni, once a year lang tapi gagamit Opo, sa opo. Christmas light. So, until when? Pwedeng gamiton. Iyan, di ba? Igwa nga kaya na, like, after 5 years, dati, na-remember ko, igwa kita ka itong abiso na pag nakalampas ng gari 5 years or 3 years, ipa-due na iyan for replacement retest. or For retest. very retest. Oo. Eh, po, actually, Miss Bem, mura man po siyang expiration po. Ano? Kasi, yun nga ni po, since may PNS siya, nag-agi siya sa product standards and sa testing. Kaso, sa nabanggit ko nga ni po kanina, kung medyo haloy na po ang Christmas lights ta, mga pirang taon ta na siyang pigagamit, mas maray pong ipacheck ta talaga siya sa experts po, like sa mga electricians po, before siya gamiton. Wala man kasi po talaga siyang expiry. Minsan hanggang nagiilaw pa talagang nangihinayang baga po kitang magparabakal lang po. Ano, Opo. so hanggat na pwede pang gamiton, gagamiton ta. Pero before ta po gamiton, ipacheck ta po sa Okay. electrician. Maray na ang Sigurado. Sigurado. Opo. Oo, yan. Oh. Narumduman ko ron, na-mention mo surug-surug punan Opo, baga opo. na until ano sana 3 sets. hanggang 3 sets lang o pwede. Narumduman ko in connection duman sa sinabi mo na ito si Sir Ben pilmi pa ulit-ulit nag-advise sa Satuya gabos na pag nagamit ka daaki narumduman ko may connection Opo, lang opo. extension ba? Oo, iyo po. Extension wire. Opo. Bako dapat dayan permanent na Ayun yun. po, tama po. Oo, Kaya, di siya pwedeng... extension lang. Mm-mm. Oo, kaya yun nga sabi ko minsan guilty ako kaya. May ano lang po baga yan, required, kung pira lang ang kaya niyang Kasi voltage. minsan baga nga may extension maski plancha gabos. Ayun po, sa mga haralang ko na voltage, baka... Di mo aram na itong extension na itong pirasa na ang kaya kaya, niya. capacity. Ayun po. Tapos Oo. minsan, pati nga ni Miss Bem, mga extension bar, pigduro-durog Kaya po nga man. iyo po. So parang may relasyon dyan. Iyo po, oo, tama na po. Dapat i-check tang maray kung pirasa na so capacity ka itong extension. Muda sa case kang Christmas lights, ang dapat lang palan talaga is hanggang 3 sets lang. Opo. Oo. Pero halimbawa, Ron, ordinaryo akong consumer, yaon ako sa tindahan, mabahal akong Christmas lights. By just looking at the product ba, maaraman ko iyan kung kaduda-duda iyan o parang bako nga bako ining quality, wala ining quality. Igwa ba kita kaan na parang Visual lang po. Yes, oo. Yes, actually, Miss Bem, yes po. Pwede ta po yan mahiling by mere visual checking po pag bago kita magbakal kang Christmas lights. So,
syempre po, ipapatesting ta mo na po yan. Mm-mm. Ano? Pero bago tagibuhon, syempre itong nabanggit na po kanina, hilingon ta kong yaon. So, appropriate markings, Yes, naman oo. sa box. Mm-mm. And pag hiniling ta po sa mismong lamp, so Christmas lights itself, dapat po, so wire niya baga mismo, di ba Opo. durukutan yan, Mm-mm. durugtungan, intact talaga siya duman sa lamp. Mhm. Bako siya loose, bako siya, intact talaga siya sa lamp. Tapos, pangsaksak niya baga, Miss Bem, dapat matagas siya, bako siya sumalumoy na madali siyang mabend. Iyo, oo. Minsan mga arog ka ito, ang mga, ano ang apod kaan? Sakit? Iyo po, na pag inano mo siya, pag prenes mo siya, madali siyang mabend. So, dapat bako po arog ka ito. Kasi Okay. delikado po pag prenes mo lang siya, tapos mabibend siya. Meaning, ano siya. So, para sa satuyang mga paradangog po, digdi sa programa, daita po ini pag walang bahalaon lang. Ano po, saro po ining importanteng bagay na dapat talaga, ano yan, i-check tang maray kung ining mga pigagamit ang mga Christmas lights, safe pa ining gamiton. So, kay po hantang i-consult nyo na sa mga electrician or sa mga may aram po sa lalo na sa kuryente, no, sa elektrisidad, kasi dakulaon na bagay po ini na pwedeng magtaoki peligro or distroso sa satuya. Okay. Igwa pa kita ron na nalingawan tungkol sa Iyo po, Christmas Miss Bem. lights. Kung sakali man po na muya talagang mahiling or maaraman kang sa tong mga consumers, kung sa mga PS licensee holders mo, ano, Yes, na talagang tama. mga brands na Opo, mapagkakatiwalaan na talagang Sa valid yung Insilamaduman. license, pwede po nindang mahiling sulistahan. Sa ngunyan, Miss Bem, as of November 6, 2025, may 14 po kitang active or mga valid na PS licensee holders, Okay. whether imported siya or locally Uh-huh. manufactured. Duman sa website po kang BPS, sa bps.dti.gov.ph. Hanap mo lang po ninda sa mga list of certified products. Mahiling po ninda duman yaon duman. So, license number, name of importer, pangaran kang manufacturer, brand name, tapos kung ano sa mga, may mga codes baga yun, Miss Bem, ng mga Opo. Christmas lights, kung ano-ano sa mga codes na covered ka ito, tapos kung hanggang no arin valid so sa indang Opo. mga license. Okay. 14 po, Miss Bem, sangon niya ng igwa, Okay. duman sa website ng BPS. Okay. Ayan. So, as consumers po, ayan, magayon ito, ano, na nasabi mo ron. As consumers po, iyan ang pinita, pigpapasabot po sa satuya, gabos na we also have to do our homework. Dahil po pwede na basta-basta sa nakita mabakal, basta-basta sa nakita makuha. Kaya po, iyan pong mga bagay na iyan, igwaman po kitang responsibilidad. Kasi para man sana po iyan sa satuyang seguridad, no? Okay, so yan pong mga impormasyon, dahil po nindo ipagwalang bahala kasi po dakulaon na tabang po ini sa satuyang safety, no, and security. Okay, igwadigding question pala, Miss Ron. Opo. Good morning po, ma'am. May kahapotan lang po ako. Sakop po baka DTI ang agricultural items like seeds? Ang case po ay ganito. Nagbakal ako ng pangtanom na pakwan at may date po na best before 12/2026. Ngayon po, dahil po nagtubo after 8 days. Pakatanom. Nag-attempt po ako na palitan. Ang sabi kang sales lady, dahil daw po pwede. Halat ko po ang sa imong advice, Ma'am Bem. Okay. Ang seeds, bako, Miss Opo. Ron, please, go Ang ahead. seeds po, sa ano po siya, ma'am, pasensya na po, sa Department of Agriculture po siya. Mhm. Sinda po ang may jurisdiction po sa mga agricultural products. Okay. Tapos, So, aram ta yes po ba, kasi pakwan po, Miss Bam, ano? Yes, pakwan Kasi may po. mga ano ba gayon, Miss Bam, gari ba kung man iyan, so depende ang anong pagtubo ka iyan, ano? Pwede ba siyang magtubo tulos o baka haloy talaga siya magtubo? Pakatanom, dahil pa daan nagtubo. Okay. Nagduman siya sa binakalan niya para palitan. So, dahil baka man nala expired pwede. po ko tan. Kaso, Okay. bako po tayo. Oo, pero pwede taman i-course through so sa iyang concern sa
Tama ba? Department of Agriculture. Ano po? Opo. Oo, Department of Agriculture. Or pwede po siya, kung saan po siyang haraning, kasi ang mga LGUs po baga, iba man ang mga Ay, opo. agricultural Oo. office, pwede mo po gayud siya duman maghapot or magrani. Iyo po, ma'am. Kung saan pong LGU ika, ma'am, kung saan munisipyo, pwede ka man po magduman sa agricultural office. Either municipal or city agricultural Oo. office po. Municipal or city agricultural office para po i-raise mo po iyan na concern mo. Mas sinda po ang makakasimbag na mas appropriate ang simbag po sa kahaputan mo. Iyo po. Si DTI po kaya, ang mga sakop niya lang pong produkto, ito pong mga manufactured products, as in, igwa po iyan na lista Listahan. na specific na Under the Price Act po. Naka-specify po iyan sa Price Act, no? So, mga products under DTI's jurisdiction, mga products under the DA, products under FDA, DNR. DNR, may kanya-kanya pong jurisdiction, so gabos na ahensya na nagpapatupad po kang Price Act. Iyo po, ma'am. Okay, salamat po, ma'am, sa pag-antabay. Okay, may hapot pa digdi. May PNS din po ba sa mga online items? So mga online, ang question niya po ba is specific to Christmas lights? Then niya po sinabi po, kasi oo, po, online items po, sir, ang nire-refer mo. Kasi, whether online, opo, regardless po if Yes. online or sa physical store siya binakal, regardless po kang mode of purchase, may may quality markings po siya dapat. Opo. So, yun po, very clear po iyan na gabos pong produkto, whether yaon siya sa online shop or online store, online platform mo binakal, or sa physical store, ang mga, mga requirements, pareho man lang po, Opo, no? yes po. Ma-apply. Opo. Oo. So, daig pong, daing exemption. Kung, Pag online, Yes, ang pag oo. mode of po. Halimbawa, pagbenta. nagbakal ka ki Christmas lights online, dai man ibig sabihin na exempted siya. Yes, No? opo. Yun nga lang po, ang kaayan, kasi kung online ka nagbakal, di mo siya matitesting kung Iyan lang. naggana. Opo, And oo. anyway, lang po kita siguro, cautious lang po kita, duman po kita sa mga legit na online selling platforms para kung may problema man po sa item na binakalta online, may mga return policy po sinda, mas madali pong maayos kung sakali man na may problema sa product. Opo, iyan. Oo. So, very important man po, Giraray, na ang satuya pong i-patronize, kung mahilig kita mag-purchase online, duman po kita sa mga medyo, so mga darakula bagang online platforms, but we are not belittling itong mga saradit, no? Pero yun po, dapat hilingon ta na igwapin ni sindang return policy. Oo. So, paano kung defective palan so dineliver sa imong in-order mo, paano pag-return? Iyan po ang mga dapat pong tandaan. Ano po? Okay. So, yan. Salamat po sa mga nagpaabot ka nga sa inyong mga concerns. Padagos po kitang maging mausisa, no? As consumers, we encourage consumers na mausisa, mapagtanong, no? Kasi dyan po dapat nakakaukod kitang maray sa tuyang mga pang-uusisa. Ano po? Okay. So, siguro, as of now, Ron, okay na tayo sa Christmas lights? Yes, Miss Bem. Oo. Meron pa tayong idadagdag. Mamaya. Later po, pag may naramdaman po ako. Sige, okay. So, yan po ang mga basic information na dapat maaraman tanggabos as consumers manunungod sa purchase o pagbakal kaining mga Christmas lights na sa tuyang ginagamit sa pagdekorar kan sa tuyang mga harong or mga opisina. Ano po? Okay. So, saro pa po sa tuyang mga kinakaipuhan ngunyan na paabot na ang Pasko. Iyo po ini ang sa tuyang inaapod na mga Noche Buena products. Ano po? Ano-ano ini mga Noche Buena products? Sa DTI, nakalista po iyan, very specific po ining mga produktong ini. Pero para maaraman ta po kung ano talaga ining mga inaapod tang Noche Buena products, no?
ano ini permita nada daw mo Noche Buena products, mga ano iyan. Okay, Sir Ralph, please go ahead. Ano ba talaga ining mga Noche Buena products na binabantayan kan sa tuyang opisina, lalong-lalo ng ngunyan na 48 days na sana Pasko na. Please go ahead. So, maray na aga po. Ang mga Noche Buena products po na tigbabantayan kan DTI, so, inot po ining sandwich bread, pasta or spaghetti, elbow macaroni, salad macaroni, tomato sauce, Yan. spaghetti sauce, ham, fruit cocktail, cheese, queso de bola, mayonnaise, and last po is the all-purpose cream. Okay. So yan po sulistakan sa tuyang mga Noche Buena products. Okay, so nadangog ta po iyo po ito sa mga inaapod tang Noche Buena products. Natata binabantayan ini kang DTI. Ngunya na maharani na ang Pasko. Syempre dapat grabe baga ang demand kang mga produktong ini. So iniiwasan ta po itong mga nagti-take advantage na magbasta-basta sana magtaas ang presyo na daimang kirason. Iyo po ini ang rason. Pero Sir Ralph, ang hapot ta po, sa ngunyan, pwede na ba magpuon-puon, magmamakal ang satuyang mga consumer kaining mga Noche Buena products na to think nagagamiton paninda in like 48 days? Pwede na ba mamakal? Opo, pwede na po sindang mamakal. Actually, available na po sinda sa mga stores na tigmo-monitor may region-wide. No, since October, nag-start na po kami ng monitoring kan sa tuya pong mga Noche Buena products and available na po sinda. Pero syempre po, hilingon ta so expiration date. Iba-iba man po ang pag-process kayan. May mga brand na medyo halo yung expiration, may mga brand na madali lang. So hilingon ta po maging mausisa kita para dahil po masaya ang mga pinagalanta pong mga pananalapi. So yan. Ayan. Naghapot ako Sir Ralph kasi syempre ang saro baga sa tuyang mga reminder sa satuyang mga ka-consumers na daina maghalat duman sa Christmas rush. Yes. Oo, kasi pag nagsabay ka duman, nakigsabayan kita gabus duman, daita may enjoy so sa tuyang pamamakal, medyo igwa kayan Ralph na mga mangyayaring daita gusto na mga data alam sa mga ano baga sa rush, may mga hassle no, unlike kung luway-luway, mamakal na kita, maglista na kita, mai-enjoy ta. So, sa tuyang pagbakal, buda, makakatipid-tipid pa kita. Dai masyado magabat, sa parte ta, bilang mga consumers, ang sa tuyang pamamakal. Ngayon, ngunyan, Sir Ralph, di ba, taon-taon man, igwa man kitang pinapaluwas na price guide na bigaapod ta, Yes, igwa na ba kita ngunyan na nagluwas na price guide? Ini pong sa For this 2025 is paabot na siguro Okay. pwedeng within the day Okay. magluwas na siya, tigahalat na lang po so memo na ma-issue pero available na po so list of prices. So halat-halaton ta na lang po maybe today or in the next week po, early next week mailuwas na po siya. Okay. Oo. So, saro po iyan din, importante din kita na as consumers, kay puhan, igwa kitang guide sa satuyang pamamakal. So, that's why si DTI nagapaluwas po kaining price guide para po ngani sa word niya sa word niya pa sa nag-guide po so pag igwa kita kaining guide pag abot ta duman sa grocery nahiling ta nga super nata nga arog kaini ang presyo kaining spaghetti digdi sa tindahan. Tatangay digdi sa pinaluwas yan DTI arog kaini. So yan po importante na igwa kitang guide kaya si DTI nagpapaluwas po kaya na price guide. Pero Sir Ralph, as of now wala man kitang advice na any movement kang kaining mga presyo kaining Noche Buena products. So kumbaga po ngunyan since paluwas pa lang so 2025 Noche Buena price guide
Ang tigagamit na pa is 2024, Okay. which is expected na merong mga slight na Okay. changes, increase in prices. Mhm. Upon checking, meron siyang 2 pesos, 5 pesos, mga ganyan po. So, Mhm. while waiting po for the 2025 Mhm. price guide, nagbo-monitor lang po muna kami. Then, paglabas po noon, then we will implement po kung ano man po yung nakalagay po doon. Mhm. Ayan. Okay. So, while sinasabi ta na price guide, no? Price guide nga lang po siya. So, day po kita day man kita mangalas kita kung masyadong halangkaw or masyadong grabe so disparity sa presyo. Pero kung may diit na like pirang cents, nga digdi sa arog ka ini. O, kung diiton man lang, ano po iyan, normal po iyan. Kaya, ang pinapaluwas ta nga lang po is guide lang po yan. So, pag sobra nagaro sa 20 pesos or 50 pesos, so presyo duman sa guide compare duman sa actual, dyan po kita ngalas. Ayo po. Okay. So, Sir Ralph, iyan pong mga Noche Buena products na iyan na available na ngunyan ano po, pero sabi ta nga ni dai pa so bagong guide. Igo dyan ng mga delikadong produkto na sinabi ta na nga ni na kaipuhan talaga very critical sa pagbasa. Like ito bagang mga all-purpose cream or all-purpose cream, no? Yan ang mga medyo delikado, no. So kaipuhan talaga maghiling kita kang expiry. Pero Sir Ralph, halimbawa, ako ngayon nagbakal, ito ngayang all-purpose cream, all-purpose cream, expired na. Ano ang gibuhon ko as consumer? So, pwede po kamong reklamo sa opisina may idudulog mo yan po siya sa appropriate agency kung sakali. Okay. Oo. Pero sabi yan ni Miss Bem, hilingon tano para dahil kita makabakal ki expired na. Mhm. Pero in case na nakabakal kita, hilingon man po yan kung sakaling kumbaga dapat ang establishment dahil na kayo nagpapabakal. Nagpapabakal. So, kung may mahiling ka mo, pwede nyong i-approach. idulog sa anywhere sa office sa whether sa province, sa municipality or sa regional office, Mhm. pwede nyo po siyang idulog. And magayon po, may evidence kita, picturean ta o any evidence po na proof na ito talagang establishment na ito nagpapabakal ki expired na product. Mhm. Or siguro Sir Ralph, pwede ba siya halimbawa yaon naman sana siya duman sa tindahan, duman mismo sa tindahan. Minsan ang mga darakulang tindahan igwa kitang piga-apo diyan ng mga consumer welfare desks. Ano po? So pwede naman siya duman mag-inform na Opo. Oo. Okay. So yan po kaipuhan kitang pirming maging mga vigilant consumers para po dai kita mapiligruhan, dai kita madanyaran. Dipisil kaya po pag minsan ining mga food products, no. Syempre naglalaog bagayan sa ginhawa ta. So iyan po ang medyo delikado din. Kaya kaipuhan very critical ang mga expiry dates kaining mga products na ini. Dapat yaon po iyan presente sa mga produkto. Ano po? Okay. So, ano pa, Sir Ralph, ang kaipuhan tang ipasabot sa satuyang mga para dangog ngunya na aldaw, manunungod digdi sa mga Noche Buena products na satuyang binabantayan, Sir Ralph? So, sabi nga po kasubago, pwede na kita magbakal pa diit-diit kan mga Noche Buena products na kaipuhan ta, provided yun nga ni. So, expiration date niya, okay. So, kumbaga maabot pa duman sa, or malampas pa duman sa expected date of use ta. Then, stay tuned lang po sa Samuyang Facebook page kasi anytime pwede po kami mag-post na kapag nakuha kami na po ang new Noche Buena price guide. So anytime po pwede na kami mag-post diyan para for the use of the public. Mhm. And kami naman po rest assured na we are always ready po. We are always monitoring ito pong
mga nasa lista ng mga Noche Buena products to ensure na ang presyo po ay stable. So para po yan sa satuyang mga consumers. Okay, oo. Salamat, Sir Ralph Buda. Siguro, tama siguro din na bilang dagdag na information sa mga consumers na importante din, Sir Ralph, na bago ka magduman sa grocery, dapat igwa kang plano na o lista kung ano ang mga babarakalon mo. Siyempre, i-check mo man nga sa budget mo, 'di ba? So yan po ang mga igwa ka pang idagdag, Sir Ralph. Additional po, paghiling po pala sa expiration date, dapat ang nakalaag po dyan, expiration date or expiry date, di pwede itong best before. Bawal na ito, Sir Ralph. Kasi pag best before, baga, parang mabakal kang tinapay, best before. Pag nag-expire so best before na date, feeling mo, garo pwede pa, Pwede makulang pa. siya best. Yan ang nasa isip mo. So, pinagbawal na po yung pag-abot sa mga food. Talaga? Dapat expiry date or expiration date na specific Mm, date. Kung pero- maaaring pwedeng kauna na pwedeng kauna. May nahihiling pa ako minsan, Best 'di ba? before? Oo, best before. Bawal na pala iyan. So, bawal na pala iyan na best before sa mga pagkaon. Okay. Kasi minsan, maski baga ang mga pastries, mga Opo, tinapay, opo. sliced bread, Mm-mm. igbabaga ang Best nakalaag. before. Best before, Sige daw, di ba? ilingon Ang na daw po nakalaag. pag nagbakal ka. Balikan ko giraray. Dapat Best gabos before. na pala ng expiration date. Kaya ngunyan, hilingon nyo sa mga dating tinapay na best before nakalaag. So medyo darakulang company na hiling nyo dyan, expiry na Ayun. nakalaag. Sige. I-check ko daw, giraray. Kasi minsan, ako man, minsan maski ang tinapay, piglalaag ko sa ref. Ayo po, pag medyo haranina, Pag medyo... para maagapan, di amagon. Ayun, di ba? Ipo, Kasi minsan maski lampas na, pwede Pwede pa. pa, pwede pa nga po iinito lang, pero Piglalaag ko sa ref. Tapos minsan mga pag nasa luwas, ganun may parong, Ayun po, ganun madali iba siya mag-moist, baga. Tapos atyan may alamag na. Oo. Yan po siguro sundon taman so storage instruction Ayun. duman kasi Oo, pag yeah. medyo mainit, Oo. Oo. Keep medyo Pwede. mainit ang Nakalagay temperature kan storage ta. Cool, dry place. Oo. Minsan mahiling ta so tinapay na binakalta dahil pa man expiration Pero may date alamag pero na. may alamag Hindi na naman baday ta tos. maray na store. Oh, iyo, Storage tama, instructions. oo. Kasi keep in, like, may mga Store- laan siya. store in kung a cool, dry place. So, degree? Yeah. Pati Oh, temperature. temperature na. Pinakasip ilaw sa pa no ma'am. Talaga doon, ay mararaon. Piglalaog ko talaga sa ref. Maski ka ito pa, gari practice ko na yan na, nganing sigurado ako na dahil baga alamagon or piglalaog ko talaga sa ref ang tinapay. Oo. Pero yan po, medyo light lang ang ilistoryahan pero dapat po talaga as consumers, igwa kitang responsibilidad na basahon ang mga instructions. Igwa pala na, tama ito si Sir Ralph, no? Storage instruction. Mga pagkaon, baga, igwa talaga yan. Mga nasa bote, gabos, igwa yan ang mga instructions. Minsan kaya Kung kita, keep refrigerated yan, niya po after opening. Oo, Minsan mga nakalingaw ganon. kita Iyo, kaan. oo. Minsan kaya kita, mga hugakon ba magbasa? Saradayuton man kaya minsan mama no. So, yan po Pagsalit ang, niya ang problema. Pero, it's really very important to read the labels. Lalong-lalo na digdi po sa mga food products, puda sa mga products na nagagamit ki electricity. Ano po, iyan po ang mga delikadong Miss Ron, may Ayo idadagdag po, may po. additional lang ako Miss Bem in relation sa pamamakal po kang mga Noche Buena products. Opo. Nakita baga po ang mga Pinoy sanay na bongga ang handaan, pag baga po family reunion, family gatherings yan so siguro po ang bakalon pa lang po so tama lang minsan baga Miss Bem nakulon Iyo, pero sobra oo. kaya minsan nasasayang siya so kung tama lang tama po lang. ang bakalon as responsible consumers na din po oo. na di kita magsayang po. So, tama lang pagkaon. para sa gamit na, Opo. iyan, na specific Para for sa the pamilya po occasion. ninyo or for the oo, occasion. Yan, oo. Yan talaga ang saro sa mga dapat ang
ano ang apod kayan baaguhon ano na parang attitude ta na ba maski nga ni for example nasa na Miss Ron maski bako baga sa handaan halimbawa may papaabot na kalamidad Opo. yaon dyan so baga so mahiling mo sa grocery stores, panic panic buy buying. o Nagpapasiguro ka. yun, na daiman. Okay man na magpasiguro, pero for the specific, sana. So, halimbawa, sa Bagyo, pirang days lang, halimbawa, 3 to 5 days karong consumption, na so basic na kaipuhan sa pang-oral daw, iyon lang po ang satuyang bakalon. Isipon taman po so iba. So iba, yun yan. Ayun po. Dahil pag ubusan man so iba, porket kaya tang magbakal, igwa kitang kapasidad, magbakal kita kulang kantidad or quantity, no? So, pwede na kita palan. Daiman po. Oo. Daiman po iyan, ibig sabihin na arog kain. Kaya nga ni, there are times na pag talagang igwang nangyayaring arog kaini, may mga pinapaluwas kitang mga restrictions or Opo. policies na like Re-remind po Opo, kita. oo, na mga arog kaini na there's no reason to panic buy, mga ganun. Kasi may ample supply. Opo, oo. So, ngunyan, siguro, Sir Ralph, kung igwa ka pang idadagdag, tawan ta kidiit na pahapyaw itong mga dapat tandaan yung dangunya na haranina ay igwa kitang inaabangan na bakong magayo na panahon. Please go ahead, Sir Ralph. Sige po. So, kung mahiling niyo po sa news, igwa kitang so parang nababarita si sa tuyang president na igwang declaration of national state of calamity. So, kami po sa DTI, we are always prepared to yung data po namin, we are monitoring regularly, ready po ang data namin to issue a price freeze in region-wide. Ano po, na kasi po nakalagay sa Price Act na upon issuance of state of calamity, automatic po, the price shall be frozen on its prevailing price, yung nearest prevailing price. So naka-ready po ang samuyang data para mag-issue po kan price freeze para po sa protection po kan mga consumers. Ano po? So naghahalat lang po kami na official memo ali po sa Malacanang of the issuance of national state of calamity. Rest assured po na kami po sa DTI, we are prepared kung ano man po ang diretsuhan sa tuya pong government. Okay, ayan po. Actually, as early as this morning, Sir Ralph and Ron, nag-instruction na si RD, Opo. kasi automatic man yan na pag may bagyo ng paabot, ang pinaka-basic ngo na importante, i-safeguard mo na so pamilya, kang mga staff, and then kung pwede na magluwas, immediately after the calamity, kaipuhan po nasa field si satuyang mga enforcers and monitors para po i-check ining mga produktong sakop kang DTI. Which are basic necessities. Basic necessities, oo. Baka magkasubago naghapot na sa kuya si Papa P kung ano ito mga basic necessities, very specific po yan, gari 10 or 12 iyan na Pwede ta produkto. pong Sige, Pwede pwede ta ta pong i-reiterate, Giraray, Apo. i-reiterate. So ini po, yes, please go ini ahead. po so lista kan mga basic necessities, bread, processed milk, potable water in bottles and containers, canned fish and other marine products, locally manufactured instant noodles, laundry soap and detergents, coffee, candles, and salt. Yan po ang under sa DTI. Jurisdiction. Oo. So, Basic yan, opo. Ang apod ta dyan, basic necessities, no? Okay. 9 man lang pala. 9 ba? 9 Opo, ba? 9. Ang bilang ko 10 kasi. 10. So, dayman, igwa kaya dyan na so, ano nga ni ito? Na-mention mo, Sir Ralph, so, tinapay, Opo. Pinoy tasty or Yan po. something. Bread. Saro lang kasi siya bread. compound. Okay. Opo. So, pandesal buda. Tasty garo, Opo. kasabay Tasty dyan. bread. Oo. So, yun po ang mga basic necessities under DTI. Pag nagsabi pong price freeze
frozen po ang presyo kaini at their prevailing price. Apo. Tama ano, Sir Ralph? Okay. So, yan po ang satuyang inaabangan na maraot na panahon na maabot po sa like Sunday, garo? Sunday, Mhm. pinaka Opo, Sunday to- harani sa Tuya, Opo. di sa Bicol. So, siguro ang saro pang mga dapat tandaan na pirmi kita pangadji man giraray, magpreparar, kasi po, mas maray na po ang pirmi preparado. Ano po? Miss Ron, may idagdag ka pa po. Maano na po kita, Miss Bem, ano? Opo, final Parang message Opo. na. Opo. Sige po. Opo, thank you po sa gabos po na nagdarangog po digdi sa programa po, kang DCGB. Mag-abang po ulit kita sa third week kang kaining November na ini po for the second episode ng Usapang Consumer at Negosyo. Tapos may dagdag pa ako pala, Opo, Miss Bem, sa sige. Christmas light na Mhm. tip. Mangalas po kita kapag halimbawa, Miss Bem, baratuhon baga ang presyo. Okay, oo, magnalas. Kag Christmas light. So, Mhm. yan po. Saro po yan sa mga lookout ta po. Pag medyo baratuhon ang presyo kang Christmas light, so pwede ta pong haputon ng establishment or i-check nga ni po duman sa website kang BPS, maski may nakalaag siyang PS mark or license number para ma-verify kung talagang valid po ito. Or pwede po Okay. kamong magduman, maghapot po sa muya. May official Facebook page po kamo. Anytime po pwede kamo mag-message and maki-follow na din po kang DTI Region 5 Bicol official Facebook page. Ay. Salamat po. Okay, yan po. Sir Ralph, may pahabol ka pa po. Another tip po sa Christmas lights, sa monitoring po kasi na ginagawa namin until now, minsan para makita ninyo kung medyo luma na yung Christmas lights, yung parang may discoloration na yung yung item mismo, parang meron ng discoloration. Huwag niyo na pong bilhin yun kasi Okay. ibig sabihin matagal na yung naka-store. So malalaman nyo naman kapag bago pa yung item. Opo. So additional tip lang. Okay, so salamat pong maray sa tuyang mga nakairiba digdi sa programa. Nakaulay-ulay tangon niya na aldaw sa satuyang programa na ang satuyang tema is Paskong Wais, Gabay sa Ligtas, Sulit at Masarap na Pamimili sa buong komunidad. Ano po? Okay, sa mga nagpaabot po kan sa indang concern, maraming salamat sa mga nag-antabay po digdi sa satuyang programa. Salamat. So sa tuyang trivia question next week na sana po. Nalingawan alas 12 na palan. So next week na lang po may utang kami sa Indol. So sa tuyang trivia question, duwa na po ang manggagana para po maugma kay taga-boss. Kasi sa third week ng November, tamang-tama, harani pa man po ang igwa ka mong pang dagdag sa pang shopping nindong Noche Buena product. So sa Giraray, iyo po ini ang sa indong kairiba sa radyo, si Bem Romano Birango with Charles with Ralph. Magayon sa pangalan. With Ralph Charles, Ralph Charles pa lang talaga. Ralph Charles Koo and Miss Rona Panganiban na sa tuyang nakaiba. Salamat po sa mga nag-antabay. Ini po giraray si Bem Romano Birango na nagsasabing wais ang consumer na may alam. Abangan ta po ang Bareta alas 12, kaiba si Sir Bert and si Miss Gina. Salamat, maray na udto po sa Indogabos. Sa indong nadangog ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Usapang Consumer at Negosyo. Inihatod sa Indo kan Department of Trade and Industry, Region 5, asin kan DCGB. Getting married this year?